กาได้พระองค์ทรงคงประทับនៅនីព្រះចេតពុនមហាវិហារទ្រង់ត្រារព្ភិក្ខុណីក្រមុំមួយអង្គទ្រង់ត្រាស់នៅព្រះធម៌ទេសនានេះថាកង្នុសោចៈសេនុច្ចង្គីដូច្នេះជាដើមប្រោកសេចក្តីថា Nên thì còn này nụ chia thị đa rồi bỏ trở cầu mũi Khá nông trên nụ cô xa vật thầy Khơi tốt nữa khá nông kể rìa về vị sáy Các bạn chanh tự bố khá nông vô quốc tử sạch nà Ngày mũi thì còn này ông nụ bàm nị môn tớ đầm bấy nâng sạch đáp nơi và thua tế sạch nà Bồm chứ mũi nâng thì còn này được tê Bạn khơi trẻ rụp trong để cắt láng đòi bọn nhà nụ phiếp Rụp bảo man mệnh bàn bảo có ta đòi trẻ rụp và xâm bát đỏ đóm Rồi bọc trẻ tù sụp bùl Bảo ông trùm cung và thắp lơ thăm mê sở nát đây và đáp tặng tay nhai Bảo ông cầm cung tệ và cắt xâm đáy nơi và thua tế sạ Nên khi khẩn này khơi đôi chân này hơi có cực thả การเรียนตรัสเตือนขนมวัตรสังสารทลอบบานเชี่ยปาเตะปาริจาริกาคือทลอบบานเพื่อเชี่ยเพื่อเยียระบอบพระองค์ขนมเชี่ยนามุยได้หรือเต้อันนั้นกุมนัดเชี่ยเอาอีกเกิดเตือนจังอ่ะเด็กเคยพระองค์เชี่ยมหาบรรพ์ดอกจ้าติดตามรูปเพียบเตียนรูปเรียง บอกพระองค์จำปัวสมบัตินั้นก็นึกเคยหามันเจี๋ยเจี๋ยนั่งตั้งแต่ปีมุนแล้วยังทลอบบานเฟยเจี๋ยปปุ่นต่อองขนมเจี๋ยนามุยได้อัดนั่งตอนเป็นหน่วยเนียงกับบานนั่นเลิกเจี๋ยนะบานเคยท่ายังทลอบบานเจี๋ยเพริเยระบอ เพื่อมหาบารมีขนมกาได้พระองค์เชียร์สัตว์ดำไรฉัดตอนกาได้เนียงบานระลึกโดยชนะหายไปเตะบานกาลางสบายจังสบายโอ้บานทรัพย์เธอประปวนพระองค์มาเชียร์ได้สบายอ่ะนางไงนางไงได้จังเตยได้กำลังในสิ่งใดเตยอ่อนนั่งที่กันในนั่ง สำหรับแต่เศร้าสบายเจนมาเถิดถัดหนึ่งน้องวิสัยเด็กรุ่นเองนึกเชื่อปทจุนนะเถิดบรรทัดดอยอุปนิสัยสันซำกาจำหนึ่งน้องเรื่องนึงมอมเมาคือถ้านึกระลึกเชียดบานเถิดนั่งไงจำเชียดนั่งอ่ะดอยจำคือเศร้าดอยสำเร็จคลั่งคลั่งเจนมาเถิดมาดองเถิดรุ่ยกับบานเกิดต่อติดเตียด นายเยิ้งบานเชียเพ่เยียบอกพระองค์ฉันตาเมียนเชียใส่บุตรดำใบเชียไปยาวดอกสวามีบานได้หรือเต้บีโปร่งใครจะถ้าเยิ้งบานเฟินเลยกับหอกไอ้อย่างน้าก็ดังจะมวยเคลียร์นั่งพระองค์ได้จะสวามีหรือบ่เยิ้งนั่งนั่งไงดอกเตยเนียงระลึกเต๋อกับบานเคยเตตามจิกรีปิดท่า ดอยเป็ดเยื่อบานสร้างเลยกลุ่มหอกตุกน้องฮับประตีมันติดเลยคือเยื่อบานปลาเนยเปลี่ยนสาวนุตระเอาโยกปรุ่นเล็บจะดอยนำปื้อบันสดักดำไรฉัดตอนได้เมียนกลุ่มปุ๊บประมาณเชียร์มวยร้อยมาเพย์ฮัดนะเอาดอลเนยสิกระไดสลับตอนเปลนุ สิ่งใดเศร้าใส่ก็เกิดแล้วดูเพลียมเดินดูเพียสบายได้เศร้าอีกมาหนึ่งนะดวงฮับประตีนั่งเตือนเฉยได้ก็หายโดยเพลิงโรยเรียนจำจำได้พนาเนียงมันอาจอัดตรอมในสิ่งใดเศร้าหนุกบานก็ใส่แต่โฮยมได้จำเรียนคลั่งคลั่งเกิดเมื่อเตือนเกิดมันทาชกุดเศร้าจะมันยังไงริเรย์สระบอกกับอาไอสระเต ชุบปรึบยมหูเหลี่ยมจับไงนาเธอจำเลยนั่นไงนั่นไงเปรี้ยวบารมีศาสดาตรงตัวแต่เนตเคยเด็กชายก็ตรงเปรี้ยวเยี่ยมเด็กเอาไปกัดหลังทวายไปเข่าสองตูสัวทาบอกเป็ดปะอังได้จำรานเอาไว้น้อเชี่ยหายเชี่ยปัจจัยได้ยังเอาไปอังตรงเปรี้ยวเยี่ยม
ព្រះដែលមានពភៈទ្រង់ត្រាស់ថាមនាទីខកចម្លាយនាងភិក្ខុនីក្រមុំរូបនេះរលឹកដល់កំហុសដែលធ្លាប់ធ្វើមកលើតថាគតក្នុងជាតិមុនទើបបានជាស្រ័យត្រហូយយំគឺថាការរលឹកជាបានរបស់នាងនឹងជាការពិតណាជាបន្តទៅព្រះអង្គទ្រង់នាំអតីតនិទានមកសម្ដែង ហើយព្រះជាដកនឹងធ្វើឲ្យធិករណីកមុំស្ដាប់ព្រះជាដករឿងរបស់ខ្លួនឯងនឹងណារួចទៅសម្រាប់ព្រះអរហន្តនៅក្នុងទីនោះឯងអញ្ចឹងឃើញណាសើចរួចយំស្ដាប់ពធទេសនាសម្រាប់ព្រះអរហន្តនឹងធិករណីនឹងគណានំអតីតកាលមានដំរីប្រមាណជា 8000 ទៀតមានរិទ្ធហោះទៅក្នុងអាកាសបាន อาศัยនៅក្នុងស្រះឆាត់តននីដែនដីនៃព្រៃហែមពៀនគ្រានោះព្រះពោធិសត្វកើតជាកូននៃដំរីជាមេហ្វូងមានសម្បល់កាយគឺដងខ្លួនពួរសសឹកឯមាត់នឹងជើងពួរក្រហមក្រោយមកព្រះពោធិសត្វបានចម្រើនវ័យឡើងកម្ពស់បាន 88 ហត្ថក៏ណានៅពេលដែលពេញវ័យហ្នឹងគឺ 88 ហត្ថ ពីមុខទៅក្រោយប្រវែង 120 ហត្ថប្រកបដោយប្រមោយដ៏ល្អល្អះ ប្រវែង 58 ហត្ថចំណែកភ្លុកទាំងពីរវាស់ដោយជុំវិញបាន 15 ហត្ថប្រកបដោយរស្មី 6 ពណ៌ដែលហៅថាឆាត់តន្តៈហ្នឹងណាទៀតគឺថាហៅទៅលើណាភ្លុកនឹងឯង ហៅថាតន្តៈហ្នឹងថ្មិញទៀតពីព្រោះដកចេញពីមាត់មកណានឹងឯងហ្នឹងឯងហើយណាឆៈហ្នឹងគឺ 6 6ក្នុងទីនេះមិនមែនបានតែក្តីថាភ្លុកនឹង 6 មែនទេគឺបានតែថាមានរស្មី 6 ពួរព្រះពោធិសត្វជាប្រមុខនៃដំរីដែលមានហ្វូងដំរី 8 ពុជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធ 500 អង្គទៀតធ្វើទៀនសពសពកាលទៀនជាមួយនឹងព្រះបច្ចេកពុទ្ធដោយការថ្វាយនៅផ្លែឈើជាដើមអគ្គមហេសីរបស់ព្រះពោធិសត្វនោះមាន 2 គឺនាងចូឡសុផត្តិ1ហើយនិងមហាសុផត្តិ1ស្ដេចតម្រៃព្រមទាំងបរិវារអាស្រ័យនៅនឹងកញ្ចនៈគូហានាភ្នំដ៏ខ្ពស់ ກະນານີ້ໄດ້ໃດໃນព្រះອັນເປັນນັ້ນມີຄູເຮເມຫະເດກະນາຫາກັນຈະນະຄູເຮນັ້ນມະຢ່າງຕິດສະຫຼະຊັບຕອນນູ້ແຕງຈໍາໄນບັນດາຍນັ້ນຈໍາໄນຕຶງຄືມີປະໄວງປະມານຊິ 52 យោជន៍ត្រង់កណ្ដាលជំរឺទៅក្រោមនឹងប្រមាណជាដប់ពីរយោជន៍មិនមានសារាយមិនមានចោរឬក៏ប្រមឡើយស្រះឆាប់តន់មានទឹកថ្លាដូចជាដុំកៅមនីបន្តអំពីកណ្ដាលស្រះឡើងមកមានចង្កលនៃដោះព័ទ្ធជុំវិញទឹកទៅទឹងមួយយោជន៍បន្តមកទៀតអបលខៀវដោះព័ទ្ធជុំវិញចង្កលនៃទៅទឹងក៏មួយយោជន៍ដូចគ្នាបន្តមកមានទៅទឹងមួយយោជន៍ដូចគ្នា គឺអបលក្រហមអបលសបទុំក្រហមបទុំសនិងកមុតដោះឡើងមកព័ទ្ធជុំវិញគ្នាជាបន្តបន្តពីខាងក្រៅនៃពួកឈូកទាំង 7 ប្រភេទមានឈូកគ្រប់មុខលាយចម្រុះគ្នាមានចង្កលនៃជាដើមព័ទ្ធជុំវិញដែលមានកម្រាស់មួយយោដូចគ្នាដែរបន្តចេញមកដល់ទឹកដែលមានជំរៅរាក់ល្មមត្រឹមផ្ចិតតម្រៃ គឺត្រឹមផ្ចិតត្រៃបច្ចុប្បន្នទៀតគណានឹងឯងត្រឹមទឹករយៈប៉ុណ្ណឹងមានពួកស្រូវសលីក្រហមដោះឡើងមកទៅទឹងកំរាស់មួយយោជន៍ដូចគ្នាទៀតបន្តមកទៀតដល់មាត់ទឹកគឺមួយយោជន៍ដូចគ្នាមានពួករៃទឹកសន្ធឹកទៅដោយផ្កាពួរខៀវពួរលឿងពួរក្រហមនិងពួរសដែលមានក្លិនក្រអូបផ្សាយទៅឡើងពីមាត់ទឹក មកលើកោបមានឪឡឹកឃ្លោកលពៅត្រឡាចបន្តមកទៀតមានព្រៃអំពៅដើមអំពៅនឹងដោះ
nè tới chỉ prey chân đầm pon pon đầm sả ruồi hơi prey chê phai thom thom pon lục tầm rây chân cái nà lục tầm rây bắt chẹt bắn đằng ấy phai chê mùi mùi nắng prey khâu nắng phai pon pon bèn tật miền prey khâu sầm lo đại phai miền ruột ngang to máu miền prey khuyết prey rèng rồi hốt đà prey sầm đẹp đại miền đầm chờ thom thom lê chìm rau khné vận top mà tiếp prey rực say đằng ní chiệp phep sầm bô sầm ba ní sạc hạt toàn trong sầm mày nu nếu không biết áp được cái thà sang giật nền cái lâu cả bàn quân ở nề nếu hiệp sầm bô sầm bao ní đôi khi nề đài đài miền nếu không biết áp cái thà nâng ai chân biết nhà cao đề nhẹ lâu bàn thì muốn tập quân nếu không tì nú off đập pi năm hãy có phải để nhịp biến nếu không tì nú tiệt mà giang tiệt miền phnom quát chung vinh prey rửa sấy đo từ bờ bờ chọn chân bờ rập bị thằng cay máu phnom ti mũi chmua cho là ca là bờ quát phnom ti pí chmua mà hà ca bờ quát phnom ti bay chmua út được ca passa bờ quát phnom ti bốn chmua chăm để passa bờ quát phnom ti pram chmua sậu để dễ passa bờ quát phnom ti bờ mũi chmua mà ní passa bờ quát nâng phnom ti bờ pí chmua sờ văn nã passa bờ quát Savanna passa borapot miền công phu đào tới phạm pi yo chân gần à phần tay mình mến tha mà yo nâng sạch đập vào mùi kilo trên đất mà yo công phu nâng chân nà xong rung tà tam nâng quát chung vinh sra chặt toàn nâng ai chân phần nâng á đô chi cần đập mọt bạc nà cần đập mọt bạc á bạc lộp nâng thì tham miền nông quát chung vinh trên sạch chặt toàn nâng đôi cần đập mọt báp nữ hàng nông sở văn bác sạc bò được quạt nụ miền bùa đôi mẹ hỡi bùa tay bình lưu chê nhầm bí sở văn nạ bác sạc bò được quạt bàn phơ ở sạch chặt toàn nụ ấy phư hạ bay đôi chìa bình lưu bê hạ tích đo sở tuân đầy tơ tay ụ tây tơ tể rẻ là nâng ạ nung để miền chìa bình tóp rập vì nông chênh từ cài vĩnh cứ nông ti bà mùi cầm phua bà mùi dối nông ti pram cầm phua pram dối nông ti buôn cầm phua buôn dối nông ti bay cầm phua bay dối nông ti pi cầm phua pi dối nâng ti mùi cầm phua mùi dối cứ thà miền cầm phua phua lang tới quát chung vĩnh sạch chặt toàn nâng hay nôm đề ti phẩm pi nơi ti cầu kê phẩm ao nắng chúa thật sự văn phát xạ bờ đập quạt nắng cứ nôm mẹ hãy chăng chia phần lư mẹ để trời đời phần lư bệ tịch nắng châu tịch nông sra nắng vừa ở tịch nắng ấy bùa mẹ tây tây mà đoàn tỉnh còn nè nơi nâng chư rông tư ấy xa nây sra chạp toán để miên phnom phẩm pi chôn bọt chung vinh nú miên đàm chơi thông tăng nơi nông ọc cá để tức nâng chó ba trời bàn chân đàm chơi nú quá để chung vinh bàn pram dội cầm bùa đàm phẩm pi dội miên mệt vinh bàn đo tư phụ mùi dội lưu chân tư nông tư chân buồn chân xung bay tài mệt đàm đốc từ lỡ co bảo vệ của mùi dối đôi khi nhẹ đài đôi khi nhẹ bảo vọt vì cua là từ đó trong cầm bút miền cầm bút đọc bầy dối vì trong mình mà thang từ trong mình mà thang tiết bảo vệ đọc bì dối và đáp đời cua chơi bằng bầy bón chỉ đang chơi bút trở đáy sọt áp bầy đôi chỉ phnúng cài mà nì miền bùa thuệ trong mà đo đầy nó chặt rực từ nông đầy nó nghe nó miền bằng bầy bón bùa chơi nằng chẳng nơi ai tư bà chân này sra chặt toán miền phnom sở văn là bác xạ bò rực bót miền căng chở nạc cụ hía cứ thà cụ hía mẹ hắn còn nà đò thông bà mang chìa đập bì dối đò rực đầu liền sạc tầm rây chặt toán miền đầm rây phòng bay con chìa bò rực vã bàn ở sài nơi nâng căng chở nạc cụ hía nụ anh không rực đầu thật đầu có máu chua tờ tu cho nâng tức nơi rồi về anh bùa chơi cầu mà ha đi cầu tập rực cái nào nơi cầu đam chơi năng ai chẳng cái nào cả nhà bờ
đó tê đời cái đời mà nơi cái lòng đời mình chơi chẳng vậy nè đó tê pê liếm chơi ruộng nơi cái nông căn nhà nạ cù hì chẳng cái rồi mau ngày mùi đầm rây chẳng lại ban một bà thả rây rèn đó thôm nút miền ca ri chơi đặt đầm rây chặt toàn cất thả dâng nâng lên cây lá cà rèn lục cất được chân hai prom tem bò và có được cắm rây rèn nút vô các bà chua đào mềm mùi đào để miếng cà ri sốt kề nén cho lạ sốt hot tía cho nữ bị khang lơ cho sập rèn chà chà chọc chỉ mùi nồng mê ngọt ngọt rôm tem sờ mau phong ăn cơm phong nè bám lẹ trâu sờ đầy rạ rồi bỏ niềm cho nâng về nơi bị lơ trên bàn đây thà niềm nâng chua nơi bị cầm cho trên cho nâng về bỏ màu chẳng tới về miền sập rèn chà chà nâng à còn à nâng ai vẫn to tại áp tiền nghịch nâng áp miền chân tay bun hay nà thế bun tay sài ngay chăm nắng nè bực lạng trời chân bì mão gram tới tay vọt đi say pot tia tay hô bì sa sài bìa tay tay stun trăng quack của mùi gelo tiết đập sa stun trăng tay vọt nơi nắng play the su nắng ai nắng ai hay tay lọc mạo vinh bàn mạo vọt so vang kiri nơi chết hàng vật như ra nông hôm bảy kỳ nâng sập chùa là kỳ và trầm cái lô kỳ vật là sơn như ra nâng vật một sơn kỳ hay bàn chân máu miền và cồn cháy nơi nông nông bình nâng ngày ông kia đó là chỉ ngày đập ra thì kịch càng nghiệp hoàng đá nâng nâng chỉ ngày chụp đập đối ăn trả chiết thôi ngày kia cái nè năng ai vọt phải chôm chẳng vọt phải chôm nông khai phải riêng nè chúng ta chết đào khai ai tập lập màu bên bàn vọt cang chìm bọ nơi hàng pri về như này năng ai nông trong gặp ngày kia hay đào ngày bốt dân riêng bậc thầm đá nơi vọt sập bờ mè cái nè ngày bốt nhưng riêng bậc nè ai ngày bộ hoa bậc nâng sơ la riên vọt nơi chết vọt bầy cô sẵn kẻ xa lạ vọt chẳng phần à nì dây anh tì niềng châu lạ sập hoạt tìa nâng anh đè nâng anh nâng tì kào ông khó nâng bọt nâng anh tì kháng lơ màu nâng sập rèn chắc chắc chọc chìa mùi nâng mê ngọt ngọt bồm tên sở màu phóng ông khóng phóng nâng cậu bán lệ trấn sở rây rạ rồi bỏ niềm rì ai niềm mà hà sập hoạt tì nè bàn chùa nơi việc vì kháng lơ khó từ tiết tới rồi chậm tới với nâng anh vì ở miền bàn trừ từ đầu sớm mau còn ấy à ở bờ sông ở mây chờ lấp chờ ấy nâng à nâng ở về ở bàn trừ nữa nâng à ấy đòi chẳng tới niềm châu lạ sập hoạt tiền nâng cực cực thả đặt tầm đây đi anh chẳng chỉ thầm ở bà nâng tay tè rồi nơi kể so cà chơ ấy ao lơ sợ đầy rã thể gì rồi bỏ mà ha sập hoạt ti để bỏ nâng sờ lạnh bọc pram chấm này chơi người này bình nâng cứ nâng ruồn ao sập chắc chắc chọt nơi nâng mê ngọt ngọt ấy tiền còng tiền sờ mau ấy nâng ao mà trơ lơ dơ nâng có miên thì cái đấy cào cạt làng ấy có cất thả dương đừng tọp non ở bàn sạ sòn rồi cà phê tục nồng chặt khó chứ
nâng ảnh kết chọn bia nâng phở ông nâng ảnh cái màu ngày mùi sẽ đạch đầm rây bà rôm đòi bò rà vã bàn cho cánh sạch chặt toàn đầm rây ngụt tức cái nạn nốt miên đầm rây bì nơi khmên dục bà màu chặt cánh sạch mà gian dục màu đọc cái sẽ đạch đầm rây bày đô chia chùm át bọc cầm phù nông cài lạc bởi cho nó ai bà phòng thông phù nó ca để sạch tầm rây ngụt tức lai mọc hơi tơ thôi niêng đầm rây tầm pi chọc ngụt đo tự niêng tầm pi lai máu nằm thưa từ chùa khắp bài bề mà hà sát tơ đầm rây đang cùng bay con chọc sát ngụt tức hơi cỏ nằm dục ca chua lệ chiết xê nhầm pi sát máu bật đắp tạ tay ơi đo bề mà hà sát đô chia bật đắp tạ tay nơi đô prạ được cho nó đài sạch hơi tơ bà đạp tạ tay ai niên tầm bí tạm trời bê nốt miên tầm rây mùi trạch tư nông sạch bàn ca chúc đỏ thông mùi miên trở bọ phạm bí sở tọc tơ bà nắm dột màu ai đò bà mà hà sạch sạch tầm rây có dột bà mau tự tu nơi mà hà vô tùm đỏ thông màu rồi kề xó đạc lỡ xây xạ rồi bọc luôn hỡi khói ai đo niêng mà ha sập hoạt tía đã chỉ chê thác phê rì dì niêng cho lạ sập hoạt tía khơi được nó có ơn chất thèm tiệt đòi cực thà sắp đạch tầm rây ní ai mà ha bột tùm đè miên trọc bọ bàm pi sở tóc đo phê rì dì đã chỉ tì sở lãnh bình chất nâng chỉ tì bọc bàm tề mùi cốt chậm này dương mình ban ao lai hơi có chọn tia nâng tre mà sát bằng thèm tiền ngày khởi máu cao để đặt tâm đây tre mà sát chặt chay như điệp chấm phai chờ nâng đầm lồng prôm tiếng mềm trao để cho anh sạch sạp xong đòi tật mũm thay đòi tre phải chơi cờ bột chăn trầm rồi vợ ông niệm châu lạ sập hoạt tia bàn phai pha la pha đại chia rồi bỏ khăn luôn đòi tre phải chơi cờ bột hơi tăng sĩ cái đấy bạch nà thả bỏ bật lộng chắc đôi chấm ra nhóm mấy chắc liệt chắc vì áp tập hiếp khăn ông chiệt nị tử sau mấy bán cát nửa khăn ông trực cô mắt tử riêng nâng bán chú mùa tha sọc hoạt tệ riêng ở cả nhà ca đôi chấm ra vì hơi sau mấy bán chìa kẹm hai xây nây bà bát krong bà riêng ở xây chả tì sở lãnh bình chất nâng chả tì bọc bán rồi bọc bọc ông rồi hốt đòi phơ với bà thân với cả bán tam chất chồng nâng ai krap tu đòi bà ông sau mấy truông bà nây bình mọc bánh sạch cầm rây ni đòi bruyền liệp nằm bư rồi hốt đòi sạch bruông chẳng nằm dục lúc chẳng cú để miên rẽ xmây bà mùi bố ở bàn tiệt phò chặt tăng bị thằng ngày đầu máu niệm châu lạ sập hoạt tía chia đầm rây cho đôi cùng nung nồng chất mình bò được hộp máu từ bay chia hà vây cả đói prôm tiềm tật riêng cai kiêm scom cùng lang chọc sói mình du bình bán cả đuôi chó hai sập từ cả được nồng bề cô nay bề kẹ mai say nay bề rì chia đại mặt rớt ca đại bồ tát mập hơi bình ru bình riêng bệ chuyển nọ bệ chuyện này ní các ban năm từ thay đo bệ bát trong bệ điện ở xây niệm chư tì sư lãnh pro pran rồi bỏ bệ hệ chiế rồi hốt đo ban từ chư bồ mục này niệm năm mùi mơn và mùi bòn nhé prom chẳng ban nơi nhiên chỉ cương rồi lực chiết môn khơi tiệt phỏng bệ niệm sập hoạt tê nô truồng ban tre ri thả sẽ cái đây bật ma rồi bỏ dương sầm ra hai về ní dương nâng từ vô lúc tiền cu rồi bỏ ba tầm rầy nô đào ý ca chặt chạy vàng là o chặt tăng thì nô mau bật niệm vô bền liệp nơi bệ sự đây ra truột truông nơi sầm buốt sầu mòn ban sầm đây nơi bệ a ca ra chư hãy đặt chỗ thực căn vận tục sự đây say giá truông tung nơi lơ bật tên say giờ na bề chia truồng tra suốt thả, bề niệm sập hoạt tia từ ná, ca để truồng triệt tha bề chuồn hơi, từ đặt chỗ từng tuỳ bề thập lơ bề tên, truồng lục tiệp bề prasatan từ non rồi bỏ bề niệm hơi có tra nơi bề kiệt tha chập đam nồng,
bề trái bề đỏ nó cứ chập đi cái lại nâng tay chậm nâng ai cả để bàn cờ được nâng vật tê để miền sài sa chậm nà nâng mặt trời nâng cứ chia vật tê để lập bay tầm bô đã đòi sạch trái rụp sa chậm nâng ai hay chia vật tê tội tài thế đòi chấm nè và miệt đa và bầy đa nó có bán nằm dược màu thoái chìa bệnh kẹo mà hãy xây nây bệnh chìa khăn ông đàn ca xây chẳng còn là hay xâm rạch đôi đề miệng sẽ đầy bạc thân nà rồi tăng chật mòm nông ca để bán vài tiếng đó bệnh chìa kẹo bột năng còn là hay đòi tập bê miền ca lập triệt bàn chẳng á, việc lọt nước rồi lập hơi chẳng á, bàn chia màu triệt trong cày nắng, mình toàn là bàn nơi sầm rạch bề là hạt miền vị chi ấy phóng có sập để nước tới rồi lập bàn chẳng chẳng, năng á, chẳng bàn bề chia nắng có bàn tra su để niệm năng anh. Đôi thà riêng chọn luôn phơi chia phải chuôn nâng á, đầm bây chặt chạy nhà mếch. Ai bà rìa chia nâng anh, bà rìa ấy tự băng đầm rầy nâng. Nâng à, ấy bà thà bà ông mình phơi ai xâm rạch tế, nâng tuôn bà rìa chia thà luôn ai nâng, nâng trời bạc bóng chì vật nâng anh. Đói chân bệnh bạp bệnh nó xây có trả xu thả mà nên nên sắp hợp tì chia sẻ miền ảo viết như vậy đổi mẹ miền sầm bol lương chay miền sầm bol đọc ở xa hạt ấy có ban chỉ nên sao ý sao mà nên nên miền phânêch là thông bị xa ta hạt với ban chỉ nên sắp hợp tập bốn đôi chếp cả chút đại kê cho bạch lịch linh chân nà nâng á bệnh chia ban ra xa xua tới nơi không sẽ đây nâng ai chẳng bất nàm nâng à đây đòi chẳng tới ban tình yêu support tia tê vi nâng có ban tu đòi bà rìa chia tha bò bất mà hà rìa chùm nông khai ban cạp lãng đọc nhau mà chắc đòi ca vô sọc tay chùm nông khai chả đọc nhau mà chắc nó hạ đô chì bình nghệ rô bàn tê tu và ông chẳng nâng à cứ tiệt tôm từ nâng sụp bần chẳng nâng à đào chỗ đây thác nhầm mà chả nâng sụp bần nên bất khi nông ti bằng phật ni sụp bần nâng có bàn chanh và cô để chanh và cô nâng pro ca vô sọp nô hạ đô chứ mình nghe ruột bàn lai bằng tế và khi nhầm mà chả mình ban nơi rồi bọt nô tế nhầm mà chả mục tế mình miễn chỉ vết ruột nơi lai nà bề chia trong bề sinh đáp thì này hỡi các bạn tra xả su nâng bình chia từ bình niên support tiền nâng an chẳng cam mà côn chẳng lại nà mũi chia rồi bỏ mà nuốt nông lốp chia ti tre ỏn ý cam mà côn chẳng ỏn nuốt miền tràn sắp tới chia rồi bỏ dương dương nâng ao nơi chầm non để phai nụ an đòn niềm còn nà cứ thả say còn miền đa nâng an bệnh tế vi bàm sạp tự chân học hơi tớ bồ thả bò bất bệnh xa mà tệ tệ ca chăn thua rồi bọc nhầm mệt chá rẽ xa bàm đau lùm bà nhầm mệt chá mân krap tu lòi trông chriếp thân ông bê mì tê nơi khăn ông đai nơi bọc vỏ ống miền bệnh bệnh chìm đuôn phần ná xôm trông bệnh mệt tạp pro ao mau phải chung khăn ông tưởng ơ nhầm mệt chá nâng tu lòi trông chriếp khăn ông thần đá bệnh bệnh chẳng nụ rồi hơi bình yên các bạn tôi vẫn tỏ tự thả bỏ bất bệnh xăm và tệ tệ xôm ai bệnh tương lai để miên được cái nông đai là bỏ vỏ ống mau phải chung khí khi mà chá nâng prap nơi chùm nông thay cho bỏ khi mà chá đòi bệnh tương lai nô nông thì cái đây này cứ thả bình yên support tế bàn tôi thả bỏ bất bệnh xăm và tệ tệ cái nông đai là bỏ vỏ ống miên này bệnh chụp bụng na đây chỉ bền xong cu nay bền cướp chụp bụng nấu châu mau bị chụp khnì cứ bật cả hai khnì mau nhầm bị chán nằng prap một tí cả chăn cua rồi bật nhầm bị chán đây miên chụp khiếp vàng nà nấu đó nay bền chẳng nấu
rồi bát trong bà riêng là xây từ tua pê rồi bọc bê mai xây hơi bát chân nhầm pê bình tục xây rây xây giá trắc bằng cóp ai cú à mà thả nơi priên pri chùm nuôn của mạng miên được nông ca sách cà rớt để miên à nà khét bay rồi dối chỗ nẹ tuôn xua bà ca ai priên pri tầm ọc nút mau bà chung khí à mà tình nụ của thơ tam bà rìa chờ bình chìa mình dù bình mạng cú priên pri nông ca sách cà rớt cả ba năm khí vô cương bà nà ca tam lạc tập hiệp chôn bà con bà rìa chìa hơi ai krap tu ca để phụ luôn ban mọc đo ai truông triệt thả priên pri tầm ọc bà mạng chìa bà mùi mơ nẹ ban mau bà chung khí hơi bà chìa trung triệt thả phụ nề priên mọc hơi tơ trung bà khắp chú ai priên xì hạ bánh chú cũng ui hơi có chừng ôl prap đó priên tê vi năng à bà chìa ban prap thả mà nề niêm tê vi phụ priên pri tầm ni chỉ nẹ miên thuây bay chỉ nẹ thiêu khla skol pri phong skol mà rực phong sập sân tay chỉ nẹ su lê băng nơi chỉ vết nông bà giáo chờ bà dân năng anh bà địa chia ban bằng hai phụ priên tầng ọc năng anh bà địa tivi ban đắp đôi chân này hỡi có ban bà ca bôl nơi nông bê nút thả mà nên lút tờ bót tầng lại cứ chỉ còn priên tầng ọc năng nẹ tầng lại tên còn màn nẹ để mau bà chung cái nế nông tì ni cho sắp đắp bê rồi bò nhầm cho nhầm bán vô sắp thương đầm rầy xó miền lúc bùa bà mùi nhầm trời ca đòi lúc đầm rầy xó nụ chỉ vết rồi bao giờ nâng mình miền lại bùa ca mình bán được lúc nụ rồi bà ạc bán lúc nâng tế dân nâng trời bạc bằng chỉ vết tờ hai bùa bọt priên priên bán sắp nực riêng xạ vật này được chân này hỡi rồi bán nông kia krap tu bán xua từ priên tê vi nâng á bây ta nâng chỉ ta rồi bỏ tu bây vận cung chỉ nhóm mình đại khơi mình đại lư nơi đầm rẫy miền lúc của mùi đại bây giờ bỏ rẫy bàn trung bây sập bên khơi nụ tê lúc của mùi cái nào nâng ai bình lư chân thì lúc nâng cứ thả mình đại lư mình đại lư chỉ ta nâng bàn tập so xong bà nên trung bà xa bà này bà nơi đầm rây đo bà xa bà gọt được chân đo bà tu bà hướng cung chìa nhầm bàn ba tư tưởng đọc này cứ tư thông buôn tư tội buôn tư khẳng lơ mùi tư khẳng cao mùi ta bà rê chìa bọt rây trung bà xa bàn khơi đầm rây đo bà xa để miên lúc bùa bà mùi nâng thách nửa nóng tì nà bà nên sắp hoạt tìa tê vi gọi bàn nâng à bộ trái to tự chìa mùi nâng phụ priên nâng anh ca để phụ nê priên nâng tu xua dạng này hai priên nâng sập hoạt tê tê vì tự trung bình đất mơ priên pri tầm ơ nông chìm luôn nô và trung khơi priên pri mà nè chú mô sao nốt tà rạc cô nà nâng anh để thlọp chọn pia nâng priên mà hà sạch nà tây tạ bọc khẩu tê và toát nhân bất cứ thả chỉ biến khăng của cái chiêm phụ biến đất tây cứ thả mơ khơi như rùa biến chẳng á chẳng cứ thả rùa biến sinh than khơi à cọ bất cứ ba cứ ba chương nâng cẩm pang mong nâng cẩm pi cẩm bộ chừng quăng nâng thôm ăn chừng ní bao phục mọt nâng cra phục chừng ca có hòm này lương mơ thơ khơi chẳng á năng ai bề tề vi trung tuột khơi nhàng ni hơi tơ bề tầm rẻ thả bộ quần ni tơ ác phơi tam bề bỏ dường bàn hơi có crab tu sôm bề và rong rề chia nội nhát ở năm bền sau nốt ra lần tư khẳng lơ bề xa chọn ti bồng pì trung bạc xây hạ bình chúa tư ốt đó hơi lơ bờ hoa chừng ôl trong từ cắm bàn đây này pri hai một biến nơi khang ốt tra tư rúi cả bàn tra nơi pri về trà nè nẹ chân nhầm pi ti ní ba trong từ tư khang trường rùng lông nôm thông tem phẩm pi tới nâng khơi nôm đỏ thông lơ lục muối chmo sơ văn đã bạc sắc chỉ nôm miền cà chơi đi prom priết
có đại phụ kỳ nọ nẹ cho lãng cam nông chia lùm nư nây phụ kỳ nọ nốt hai rồi mêl mơ nâng ti chết nây chương nông kìa nốt nẹ nâng khơi nâng đặt trí mùi đám miền rước vùng bay phuán miền phua bà gót sma đòi mê sẽ đặt tầm rây miền lúc phua bà mùi miền khluôn so sắp đại phụ đầm rây đợt tí cướp xung cột bàn đòi cỏ tay để nữ chết đàm chỉ nụ đầm rây chậm lại phòng bay pon miền lục mua đôi chia chừng tô rồi té miền pro cả đấy tư và ha đòi sầm tú đôi chia cầm lăng chọn tay nữ để xa đặt đầm rây nụ phụ đầm rây đang phòng bay pon nụ chô đỏ thằng hàm thắng tay cào chìm phua vật thọ sồn bay để cho bọn trời hài mùi tiết ba đầm rây từng nụ khơi mà nút được nông tin nô hái nâng phơ ở tơ chẹp hè sông bay tại thủ lý cứ hè là bom nô nút co mình ao miền nữ xa lai nâng à nâng cứ việt cha là bom nâng à bề niệm sập hoạt tia tê vi nâng à chân nề biển sao nốt tơ ra đập nơi bề sạ và nơi hái có hơi kha chìm cuộc sẽ gây sập có bán grab tù thả bỏ bật niệm tê vi kêu bật đập từng lại đòi chán đại kỳ thơ đòi mẹ đây cai mục đa đây cai mà ni đây kêu bật đập chia vì cà rạ nơi cai bị tu đây sân miền được đông bề chợ tơ cô lời cho bật niệm miền thì đây bật tha nâng sầm lấp từng lấy miền lúc bùa phổ mùi nâng vô mật phơi chỉ kêu bật đập chia vì cà rạ nơi lúc rư cỏ bật niệm chẳng sầm lấp bùa cồn biển tê rư nè, chờ khoa ấy kêu và đáp sắp tới cao mình đi bom bịch thay thay cao tì tu nâng, ấy tới chọn ban lục đầm đây đò lục ba lục ban nâng đây mình nghe vô ba nâng, rứ co bài co là bỏ tình niệm chọn sầm lập phụ cồn tiền thế ấy, mà rồi chẳng ạ, bán tình niệm sập hoa tiền nâng ấy, nè, sợi to màu nè. Phật tập đó là Priyam nâng anh chẳng nà mà nè Priyam Priy mình mê được chứ nọ tê tạm bất dương chỉ sợi chẳng này anh phóng chỉ sợi đo nơi sẽ đầy tục phóng dương rồi lực hơi nâng phía vì thằng bàm đai dùm rây nốt bàm phơ đo dương phóng bàm chỉ chết tới skin skôm mà nè Priyam Priy nè chốt phơ sẽ đầy nít đo dương chóc dương nâng áo sọc xuôi đo nè chẳng nuôn pram để sọc xuôi nâng mùi mùi ách bàn prạng mà sàn khá nông mà chân nằm cả đại bệnh tê vi trả dàng đi hơi và bàn trả luôn lôn bệnh thà này xâm lãnh bệnh ơi khá nông chiệt môn dân bàn phải tiên đọc bệnh phải chê cực bột hơi ấy bàn tăng sẽ đây và thà thà sâu mà dân chìa mà núp ai nâng áo nhẹ đợt tê xâm lắp tùm rây chặt toàn đi vô lúc tìm cu mà áo dân cứ mình men chỉ cả vô sọt thế chỉ cả bịch vật cất chỉ cái đây bật na rồi bây giờ cứ tới tay sầm rách nhẹ châu tới tới cầm kha cho bay lai ai cầm lăng đờ priền nâng à nay priền sau nốt tơ ra tơ tu pari bát tam pre sa và nay nay pre te vi tha tu pre bằng cấm vô prom nay mà cha hai priền pre cả ban tu tha ba được chno sôm bờ nay mà cha truồng pro chừng ở ti nư rồi bỏ đặt tầm đây chặt toàn nô đờ tu pre bằng cấm ở ban cho ba lo cao đây tu xua tỏ tới cả ban pro được chne tha tầm đây chặt toàn nô tay nư trăng ti na tay cho để chua nư cả lại na lâu đôi mà đách đây tầm đây chặt toàn chọc từ ngụt tức đách tầm đây chặt toàn nút ngụt tức ta đôi mà đách nhom thơ đôi mà đách tầm bay nằng đăng nơi tầm na nụt bàn là ca đây bề niệm tề vi nằng tra prap nơi cả lại để bàn đâm ba đòi nhiên chỉ thương rồi lực triệt bàn nằng ấy cả bàn phô tự ruột tiền nằng thả trong ti cái lại đây đầm rầy nơi nú miền sa bao cả này nụ ấy nơi chết chỉ sa
để cua ri ri phong miền cổng cung tức đó là o phong miền tức đó tràn phong miền cổng mốt ở bol nâng chu kia đa mà ri skup skê đê rật đá đòi cua phẹ mà rẻ chiệt phong đạch đầm rây đó phải xa nó tay để ngô tức nông xa ra nụ ai đầm rây chặt toàn nó chia đầm rây so sất miền sắp bay nâng ở vệ dự vệ so đô chiệt ca chụp so liên chùm rẻ nơi xây sắc rồi hỏi có trua trung nữ cao bó là chìa đam trê o rì rì phôn bê ao y nữ mê đầm rây chìa mà hai xây chmô niên mà hà sập hoạt tía đa ẩm bì khang mốc hỏi đa sầm đau tự căn tì kì lấy như là bọc đồn nà nâng ai cao đa phần niên sập hoạt tía bàn bô lịch nè còn nà nê Brian sao nốt tất cả bàn đạp bất sắc và nầy hai, cả bàn tù rạp rong tạp bê hai, bên nèo mặt chá. Tù phê bằng cung nâng xâm lắp nơi trong rầy nốt nằm dọc lúc mặt phai bên nèo. Kể nốt bê tê vi, truông rì rì sở bài bà tê, bà tiên trọp ai đọc bên mùi bôn. Đã bằng nạ hai bằng cọp thả, nẹ chô tà lọc tự tiêu vinh sân chọc, bằng bê ngay tiết xông tư nằm tì nốt. Cả đời bình chun priên ai từ hơi có bằng cọp ai chiêng đáy một con truông bằng cọp bình chia tha này chiêng dương trâu ca cầm bật bót của thái cho bật lệ nhu nhu cầm bật cắt cung priên xây cầm điêu trốt mau đau cầm nắp đáy xuôi rần na nâng đáy cầm cuộn mục bay nẹ cho bình nhập phơ rồi bót thầm ốc mà ai dương rồi hai bà tê vi có bằng cọp ao chiêng sắp bay mọc qua trung bình chia thả nai chiêng nẹ cua nâng phơ nâng sắp bông sắp bay xin rắp đặt xin phía rẹt nguồn bà mang mùi công phẹ ao dương hai dương trâu cá xài sắp bay xài rứt sắp rộng đầy sắp bay chương nâng chặt sắp bay nẹ cho chui thơ rồi bỏ tầm ọc ni mọc ao dương đòi bà nhà phòng chặt tăng bít ngay nụ mau chiêng tầm tí có phải nhập phong thơ nơi rồi bỏ tầm ốc nằm dốt mặt vai đòi bệnh tế vi bệnh niêm tớp trung triêm riêng chom sẽ biên ai nê bệnh sau nốt tả nốt tăng tớp bị bệnh đập bằng cắt phương chỉ đàn tớ bệnh niêm riêng chom tốc đạn nơi ốc vào co khúc giang prôn tìm sẽ biên miên sợ đâu chỉ đàn đạn nơi nông sẽ bào sẽ bế cường ốc vào co nâng sẽ biên tầm ốc nốt tầm nguồn bệnh mang mùi công phẹt chấm nay nay tiền sao nốt tạ nốt tiêm khuôn sạch hơi đợt ngày ti bồng pí có mọc quả phai bồng cung bề chợ tê vi lồng đáp nốt bề niêm tê vi bàn pháp tự tiền thả trường ốc vợ co khúc giang ở bọn nẹt sạch bạch ở hơi nẹt châu xa là bom lực bao ni sân mớ nay tiền sao nốt tạ nốt chiêm nốt để miên cầm lang chán truột truông nơi cầm lang smile nâng đầm rây xa pram ruột bị chnót tơ kì chập lực bao là đôi chỉ bao mà lù hơi spe nâng sma chua thơ bờ ngới đôi chỉ chua sma thực tế và niêm support tia ban và tiền nơi rồi bỏ ao đo côn rồi bỏ nề tiền hơi grab tool ao bề chia trùng chiếc nâng prap ao nề tiền sau nốt tra chân đầm nà từ chấm này nề tiền sau nốt tra nô ca để grab phai bằng cung bề chia nâng bề chia tv hơi và cho cha ông pi bề chia ni về làm ruột chân ông pi bề nực cua đòi bỏ rồi và chỉ chán chòng cắt sọc nỉ cung nâng chun được bắt mau tam đồng đáp đó trong nay bà rìa chả nà khai thái tớ bao phụ nè sọc trở lọc về vinh bà rìa sao nó trở ra đa chôn bà rìa tớ chỉ mùi nâng nè sọc chìa đánh rồi hốt đo phót đánh đây rồi bọc mà nú tớ bao phụ mà nú chìa đánh trở lọc tầm ốc hai bà tớ tớ mẹ anh nên bà rìa đa chôn bà rìa tớ mẹ anh ốc xàm tập dốt chlòng cắt bà rìa sọc đọc phẩm bay lớp đòi lùng đắp cư môn đồng bốn bà rìa bầu phleng bà rìa máy rồi hốt đã prey chờ miền khlem nòng prey từng nút miền chỉ át cứ prey bản la prey đau prey rụp bẹ prey bỏ bó prey thắp bay prey rửa sấy prey chờ tham ở đá prey chìm rọc khné prey chờ ắt khlem prey chờ miền khlem nòng prey cả
ព្រៃក្រាស់នោះសំបីតែពោះក៏វាទៅបានដោយលំបាកកាលដែលព្រៀនទៅដល់ហើយក៏យកកណ្ដៀវជ្រោតស្បូវភ្លាំងជាដើមយកកំបិតកាប់គុំព្រៃបន្លាជាដើមយកពុថៅកាប់គល់ឈើយកពលាធំចោះធ្វើផ្លូវដើរដល់ព្រៃរិស័យក៏កាប់រិស័យធ្វើបង្អោដាក់ឡើងទៅទីខាងលើហើយកាប់ទៀតឲ្យរិស័យដួលដាក់ធ្វើស្ពានដើរទៅទីខាងលើ គុំរិស័យដល់ទីដែលមានភក់សុតក៏ដាក់ឈើស្ងួតស្ងួតដើរទៅហើយដាក់ឈើរទេទៀតជាបន្តទៅលើកឈើមុនឡើងសម្រាប់ដាក់តទៅមុខទៀតឆ្លងទីដែលមានភក់បានហើយក៏ដល់ទីដែលមានទឹកសុតក៏ចងក្បូនឆ្លងទៅហើយឈួរនៅត្រង់ជើងភ្នំ ព្រៀនបានយកខ្សែចងដែកតំពក់មុខ3បោះឡើងទៅឲ្យជាប់នៅនឹងភ្នំហើយទៅតោងឡើងតាមខ្សែស្បែកដល់ទៅខាងលើដៃឆ្វេងតោងខ្សែដៃស្ដាំកាន់ដែកដែលមានមុខដ៏មុតដូចពេជ្រកាប់ថ្មភ្នំស្រាច់ហើយទៅឈរនៅទីនោះហើយកន្ត្រាក់ដែកតំពក់មុខ3បោះទៅខាងលើទៀតធ្វើទំនួងនេះឯងច្រើនដង រហូតឡើងទៅដល់កំពូលភ្នំកាលដែលចុះពីភ្នំវិញក៏ធ្វើទំនួងនោះដែរអាចារ្យពួកខ្លះបានពោលថានេះព្រានសោនុត្តរៈចុះអំពីភ្នំដោយឆាត់ស្បែកដូចបាក់សៃត្រដាងស្លាប់ទម្លាក់ខ្លួនចុះដូច្នោះឯង ព្រះបរមសាស្តាកាលដែលទ្រង់នឹងធ្វើសេចក្តីឲ្យបានច្បាស់នៅដំណើរដែលនាយព្រានសោនុត្តរៈទទួលយកព្រះសវនីរបស់ព្រះនាងសុផតទាយ៉ាងនេះហើយចេញចាកអំពីព្រះនគរឆ្លងកាត់ព្រៃស្ដុកជាច្រើនកន្លែងរហូតដល់ភ្នំហើយឆ្លងភ្នំ6ខាងដើមបាននឹងឡើងទៅកាន់កំពូលភ្នំសវណ្ណបស្សៈព្រះអង្គក៏ទ្រង់បានត្រាស់ដូច្នេះថា អភិសម្ពុទ្ធគាថាព្រានព្រៃនោះបានរៀនពាក្យក្នុងទីនោះហើយក៏ចាប់កាន់យកនៅកំពង់ព្រួយនឹងធ្នូដើររំលងភ្នំធំទាំង7ក៏ពិចារណាមើលទៅឃើញភ្នំធំខ្ពស់មួយឈ្មោះសវណ្ណបស្សៈព្រានព្រៃបានឡើងទៅកាន់ភ្នំជាកន្លែងនៅនៃពួកកិណ្ណរក៏រមែលមើលនៅទីជិតនៃជើងភ្នំបានឃើញស្ដេចជ្រៃធំមួយដើមមានសម្បល់ប្រកាសស្មើដោយមេឃមាន ឬគឺពួររបស់ជ្រៃនឹង8000ជិតជើងភ្នំនោះបានឃើញដំរីមានភ្លុកពួរ6ជាដំរីសរសុទ្ធដែលពួកដំរីដទៃគ្រប់សង្កត់បានដោយក្រនៅក្រោមដើមជ្រៃនោះពួកដំរីទាំង8000មានភ្លុកមួរដូចជាចន្ទូលរត់ មានប្រកដីទៅប្រហាពួកដំរីជាប្រចាំមិត្តដោយសន្ទុះដល់លឿនដោយជាខ្យល់តែងរសានៅស្ដេចដំរីនោះបានឃើញស្រះបោករណីនៅចិត្តដើមជ្រៃនោះជាទីរីករាយមានកំពង់ទឹកដល់ល្អមានទឹកដល់ច្រើនផងមានផ្កាក្រមុតអបលនិងឈូកជាដើមរីឈ្គូសស្គេយផងដែលរដាស់ដោយពួកភមរៈជាតិផងជាទីសម្រាប់ងូតរបស់ស្ដេចដំរីដល់ប្រសើរនោះបាន ដើរទៅនឹងការឈួរនៅនៃដំរីដល់ប្រសើរផងឃើញផ្លូវរបស់ដំរីដល់ប្រសើរនោះទៅងូតទឹកផងព្រានព្រៃជាអនិរិយជនគឺជាបុគ្គលដែលមិនប្រសើរបានប្រកបកិច្ចការស្រេចដោយការចុះទៅក្នុងអំណាចនៃចិត្តក៏បានជីកនៅរណ្ដៅ ព្រានព្រៃជាអ្នកធ្វើនៅអំពើអាក្រក់ជីករណ្ដៅហើយគ្របដោយផែនត្រាទាំងឡាយនឹងជាអភិសម្ពុទ្ធគាថាអញ្ចឹងរួចក៏បានចូលខ្លួនទៅជាមួយនឹងធ្នូទៅក្នុងរណ្ដៅនោះហើយបានបាញ់នៅដំរីដែលដើរមកក្បែរខាងរណ្ដៅរបស់ខ្លួនដោយព្រួញដល់ធ្លោះ ដំរីដល់ប្រសើរត្រូវព្រានព្រៃបាញ់ហើយក៏បន្លឺនៅកោញជំនាញដល់ពលិកពួកដំរីទាំងអស់ ក៏បានបន្លឺនៅសម្លេងមានសភាពដល់ពលិកដំរីទាំងនោះក៏ធ្វើនៅស្មៅនិងមេឈើឲ្យខ្ទេចខ្ទីហើយស្ទុះស្ទេទៅក្នុងទិសទាំង8ដំរីដល់ប្រសើរក៏ចាប់ព្រាននោះដោយកំណងថាអញនឹងសម្លាប់ព្រានព្រៃនោះក៏ឃើញនៅសម្ពួតកាសាវៈដែលជាទងជ័យរបស់ឥសីដំរីដល់ប្រសើរត្រូវសេចក្តីទុកប៉ះពាល់ហើយក៏មានសញ្ញាកើតឡើងថាធម្មតាបុគ្គលប្រើប្រាស់ទងជ័យព្រះរហន្តមានសភាពដែលសពរស់មិនគួរសម្លាប់ឡើយ
năng từ chia áp thị sam quốc để tiệt tha để bàn sầm đai để chia từ nơi non đầm nà rương chẳng ọt năng chẳng để vợ ông trường bàn tra sầm đai chẳng hồi nào nơi non rương nụ miền thịt đây tam lùm đắp lùm đòi đối tỏ từ nơi biển sao nốt ra nụ mọc đòi lùm nơi rồi bỏ biển mà sập cầm nát bàn bầm pi năm bầm pi khai bầm pi tháng ngày tăng thì chênh đầm nà mà chẳng bền ban cầm nót mơ ti nữ rồi bóc bền mà hà sát tam ni để ban pô hai nụ ấy hơi ban cầm nót túc con ông chết thả dương nâng chia cho đàn đại trầm ni chô ai con ông đàn đại nô rui nâng băng sát tầm rấy ở đo nơi dịch đầy sạp đôi chân này hơi bền cầm ban chô rấy cắt đam chơ đầm bấy phơ chia sửa so chia đám triêm tép bẹ xâm phê rẻ tục cao đai đầm rấy chẳng lái lãng bị ngu tức từ lùm nơi hỡi từ dục cho đỏ thông chi rừng đăng buôn trung trong ti chô nữ này sạch tầm rầy hỡi dục tức sao cài dục nữ ạch đầy chênh máu năm sở so cho đặt rừng nút kra đá cho bà hóm rồi thầu lì đấy nâng cài sạch chớ đặt thẳng lỡ thơ ti chô từ nơi khổng nụ cao để phơ rừng đá rùi sạc hơi nông bê chết lư tơ tụt tu các ba tầm đọc tầm quốc ca sao vẽ căn thú prôn tầm prôn để liếp tầm đói làm bước chốc chốn tầm chua nông rừng đá nâng à bê tầm mà xăm quốc các ba tầm đá như riêng rộp nơi nông sẽ cái đây tầm ọ nâng chẳng phụ nà ây bàn băng tầm rây nè mà hà sạc nâng ai chẳng so đọt lọc nụ ban tùm lúc chóng trọng nê phi và tê chóng sắc thì cả ông nhấn vậy nà cứ chìa chất này sẽ đạch tầm rây nâng ấy cứ tùm lê dạo vẹ mên tùm rong pa xa vạ chìa đàm nâng ôi bay tích cắt nư bổ viên tôi chìa đàm hơi rồi hốt lúc chênh màu non thẳng lơ rồi bọt đạch tầm rây mình trâm tầm vần nốc nư lúc phất thì non đạch tầm rây bruôn bàn stúc lươn từ non ạ ca tiệt thọ bánh thì non đầy máu thì lúc tầm rây giảm lươn từ non ạ ca tiệt chẳng mốc rồi buộc lúc lê đô chìa trở cắt đôi của thầy chiêm hô chênh máu đô chìa tức lẽ chênh âm phí chân năng bằng cách tức của vệ tình yêu đọc bệnh mà sắp quân phở màn đặc tâm rây mình ai trọng nữ tức của vệ tình yêu bán về nụ của sài con rồng cuông loan tình thức pinh sẽ có bỏ rộp quát bằng lỡ cao anh chân yêu pinh tùm hứng đo tự bày đòn cứ thả đồng rây tìm phẩm bày bọn bàn lư nơi xâm lên nụ có non thế tọa xa lập thi khai mên tên chẳng khai chân buộc mùa rộng nạ bàn bẩn lơ xâm lên đo bẩn lấp cu ở khai nhờ nhờ nâng anh chân mũi nâng xâm lên sạch đồng rây tầm rầy tầm phẩm bày quán nằm thịa sài đôi xâm lên cực con rùm phuông cu ấy sát bàn stúc chôn mọc chết đạch tầm rầy tam tầm lên nô khơn đạch tầm rầy tất tuôn nơi tốc vào vết tầm nê cầu cực thà vụ dương nâng chắp và chà mệt ở bàn ấy cầu bàn nằm thịa ruột ruột rồi hốt mai nâng cầm nạt khơ để bày bạc tích ti vọ vi ọ tầm bày ruột mang sạch trời nâng an chân nông bê đại tầm rầy tầm ọc nốt chân thật từ nâng anh đầm rây đọc và xa cơ bản dục chân chút đầy đòi bầm non thả dương nâng xâm lập nơi priên prì ni bố đạch tầm rây bàn đâm thả priên nâng từ nơi khổng đầy ni anh chân cơ bản khơi nơi xâm bốt ca xa vã đầy chỉ tuôn chi rồi bỏ khu ấy xây chân cơ nàng đầm rây đọc và xa trừ sự đầy tốc bà bò hơi có miên sở nhà cát lãng thà thòm ở đá bà quân pra nửa tuông chi bà hà rò hòn miên sở phiếp đầy sắp bà rõ mình cua xâm lạp lại bà đầm miên bà phiếp bà ông truông tra nơi khăn ông ở phí xăm bút ở kia thà đôi sự đầy thà mình đều thì khó chẳng lại cao đầy đầm rây chẳng lại chênh tư khăn ông tị xa nửa tư hơi nâng cao để niên đầm rây mà ha sập hoạt tia chô từ chô chết
nơi maha sập hạt tia thì mùi nồng ai chồi từ chết bạch tầm đấy luôn lôm chẳng hay vô cổ mau ấy nó tia còn ai bạch tầm đấy chặt toàn cả ớt sầm phát nó tốc của về từ địa bàn chúc say hơi có cầm nọt lấy để prui nồng ai bằng nào nâng ạ bề mà sắp bị cha ra na mơ tới thả bờ prui ní mau còn pi tư khẳng cả prui nâng tầm lúc các ba chỉ muốn hơi nâng thế từ khang gần tôi được nét chả đam vận tài ní cứ prui cho tam chất hơi lúc non từ khi nào mà cả cả bao giờ ní nâng men mà nút chua nơi thì khang cào đây nâng ấy ban chân thì không đầy màu bề mà sắp bầm non nâng truột mơ cào đầy từ cực thả nẹ na nâng đăng tham biên ở vây cả láng cua thì dương ao niên mà ha sập hoạt tiền nâng chân từ sân hỡi từ bồ thả phục quân trầm lạnh đầm rẫy đem bầm bay quán nằm khnề sway ngựa bị cha mất rồi bỏ cái đây đào nằm khnề từ cướp từ xa nổi tư hỡi ta niên rồi vui để mà thưa ấy lại nâng ca đền niệm mà ha sập hoạt tiền bàn sập hơi cả to thả bỏ bớt đây sầm lạnh niệm khi mà cha chua nơi chui chia ba luồng lốm chặt vào đây xôm sập đầm rẫy ớt được tô ơi đào khi mà cha phòng cho mà ha sập hoạt tiền phơ bớt tiền sân bay chum lu rui sát pi ca cờ rúc nông tham từng buồn hơi có hót từ nông ạ cả chấm nay sát tầm rây cờ yốt chân chúc đây khát đa cờ ban rập bạc lớn sát tầm rây ao mơ tư cờ ban khơi nề biển sao nốt ra cờ cờ tô sự chặt nông pe lu mình tích cất thả dương năng sầm lạp vì tớ lu cứ thả vô và mau y nâng ấy đôi chiếc khuôn bạc châu tư chắp lơ nê priên mau khẳng lơ đặt chọn bị mộc khơi sầm quốc ca xa vã đại chiếc tuông chê nê priên rõ hón đại chiếc rương sĩa tình đọc nê priên sầm á xam quốc chế ôm mê chắc chế đàm lòng đáp nụ sả nhá sma rõ đây cứ ca nức rửa lực khơi khóc trớ cơ bán ca lãng đòi priên mà hà sát để bán tự tu nơi tốc của vệ tử nia đọc lăng khla đủ chú nè thà để chú mô thà chỉ tuông chê nây priya rõ hắn mình cua bằng đất tùm nế chào lai cua tệ phơ nơi sự ca rã cử rúc bôi chia tè mì giang còn nóc đòi phật cả đời priya mà hà sát nâng xanh tử nia chỉ mùi nâng nây priên cơ bán phô nơi kia thà nâng à đâm rây chặt toàn bán phô thà bốc cua nà mình toàn ớt tức chót cư kỳ lê chỉ nẹ prasicha nữ ca tuôn mê nữ ảnh trí nâng vệ chạy sạch chạ nâng xe liệt tình đọc tình quốc ca xa vã bởi cô nụ mình cua nâng xe liệt tình đọc nơi xe quốc ca xa vã lai chùm này bởi cô lê na để chạy cháu nữ tức chót cư kỳ lê tăng mòm nữ nông xe tình lai chỉ nẹ prasicha nữ ca tuôn mê nữ ảnh trí nâng vệ chạy sạch chạ bởi cô nụ ảnh tơ cua nâng xe liệt tình đọc nơi xe quốc ca xa vã còn à anh ấy xà vào cả xà vắng vô vật thăng và rệ tệ hết sự tệ à bề tao tệ mẹ sạch trên nẹ nẹ sao cả xà vã mà rạ hạ tệ vô chạc quân tạ cả xà vã xạ xây lê sọ xà mà hệ tao ủ bề tao tệ mẹ sạch trên nẹ xạ về cả xà vã mà rạ hạ tệ nâng chìa bất kỳ thả đề bồ đề sát tâm rây chặt toàn bàn phô lòng vì nẹ để xóm cua nâng trào pra nơi xung quốc ca xa vạ nâng thiền tôn à thầy chế bần to tứ cứ bế xa mạ xóm quốc và ông truông bàn xâm đầy chế bần to nơi khăn ông rừng rai chặt toàn chế đọ nâng thiền áp hít xóm quốc tự kia thả đâm rây đo bà xa trừ bền bì bành hơi đòi so đọt lóc mình miền chất bờ tu to từ tiệt lai ba mẹ dê tư nâng bền bì thả nai sầm lạnh nẹ trừ cả với tờ pro hai đờ với ban chuyện nẹ mau sầm lạp dương giang tiệt ca bờ cọp ní ruột bọc bờ cua na cứ thả tờ bờ cua na để pra nẹ mau nâng nâng na nâng cứ chia bộ phật đại ca đại bảo ông truồng bàn tra sẩm đại nơi bịa rồi bỏ đầm đầy chặt toàn nương anh chẳng phần nào ai nông ca nấu nơi bịa nương anh các bạn khai tỏ tới chẳng bỏ bớt đầm đầy đòi chìm ran
ព្រះមហេសីរបស់ស្ដេចក្នុងដែនកាសីនោះឈ្មោះនាងសុផាតីដែលគេបូជាហើយក្នុងព្រះចិត្តគោលព្រះនាងបានឃើញនៅអ្នកហើយប្រាប់ខ្ញុំថាព្រះនាងក៏មានព្រះសវនីថាយើងត្រូវការដោយភ្លុកទាំងឡាយនឹងគឺព្រះសាវនុត្តរៈហ្នឹងក៏បានពោលទៅថាគឺព្រះនាងសុផាតី ព្រះគេមហេសីនៃបបាទកាសីទាំងឯងដែលគេបានបូជានៅក្នុងព្រះចតកូលហ្នឹងបានឃើញលោកម្ចាស់ជាស្ដេចតម្រៃហ្នឹងហើយព្រះនាងហ្នឹងបានមានព្រះសវនីដើម្បីឲ្យយើងជាព្រាបហ្នឹងឯងមកបាញ់យកភ្លុករបស់លោកម្ចាស់ហ្នឹងទៅហ្នឹងណាបានពោលប៉ុណ្ណឹងព្រះមហាសត្វបានស្ដាប់ដូច្នេះហើយក៏ដឹង ព្រះនេះជាអំពើរបស់នាងចូលៈសុផាតីកាលដែលនៅជាភរិយារបស់យើងនឹងបានចងពៀរនឹងយើងព្រះមហាសត្វខំអត់ទ្រាំនៅទុក្ខវេទនីហើយក៏បានពោលថាព្រះនាងសុផាតីនោះមិនមែនត្រូវការនៅភ្លុកទាំងពីររបស់យើងទេនេះគឺជាបំណងដែលប៉ងដើម្បីឲ្យអ្នកសម្លាប់យើងទើបបានបញ្ជូនអ្នកមកដូច្នោះ កាលដែលនឹងសំដែងនៅសេចក្តីតទៅព្រះរំពោធិសត្វក៏បានពោលជាបន្តទៅថាព្រះជាបុត្រីនោះដឹងថាគូនៃភ្លុកទាំងឡាយរបស់បិតានិងជីតាទាំងឡាយរបស់យើងមានច្រើនណាស់តែនាងជាស្រីក្រោធត្រូវការសម្លាប់ជាស្រីល្មងបានចងពៀរនឹងយើងណែព្រានព្រៃអ្នកចូលក្រោកឡើងចាប់នៅរណាហើយអានៅភ្លុកទាំងគូនេះចុះ តាន់ដែលខ្ញុំមិនតាន់ស្លាប់អ្នកក៏បីទូលព្រះជាបុត្រីដែលមានសេចក្តីក្រោធនោះថាដំរីដ៏ប្រសើរទូលព្រះបង្គំជាខ្ញុំបានសម្លាប់ហើយសូមព្រះនាងទទួលយកនេះជាភ្លុកនៃដំរីនោះព្រះរំពោធិសត្វនឹងបង្កប់ពាក្យឲ្យព្រានហ្នឹងឯងណាពោលយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចនឹងតទៅទៀតប៉ុន្តែ ឥឡូវហ្នឹងគឺថាឲ្យអ្នកប្រញាប់ដើម្បីនឹងកាត់យកនៅភ្លុកហ្នឹងទៅណាតន់យើងនៅមានជីវិតដើម្បីយើងនឹងបានបំពេញទានបារមីរបស់យើងនៅពេលដែលអ្នកបានកាត់ហើយយើងនឹងរីករាយនឹងការដែលយើងបានលះបង់នៅភ្លុកហ្នឹងឯងអញ្ចឹងប៉ុណ្ណាហ្នឹងណានឹងគឺជាបតីដ៏ទន់របស់ព្រះបរមពុរិស័ទ នៅពេលដែលខឹងមកផ្លេតកើតឡើងនឹងដល់ទៅបានឃើញសម្ពុតកាសាវៈនឹងក្តីក្រោតនឹងក៏រលាយអស់ដោយអំណាចនៃឧបនិស្ស័យដែលធ្លាប់សន្សំសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងអ្នកដែលមានវត្តបរិបត្តិល្អទាំងឡាយត្រួតត្រងនៅសម្ពុតកាសាវៈមានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះវិជ័យកពុទ្ធជាដើមនឹង ដល់តែបានដឹងរឿងរ៉ាវរបស់នាងចូលៈសុផាតីនឹងឯងក៏មានប្រហាប្រតិទុនដើម្បីឲ្យរួចផុតអំពីបាបកម្មពីវេរៈហ្នឹងប៉ុន្តែហ្នឹងហើយនៃព្រានសោនុត្តរៈបានស្ដាប់ពាក្យរបស់ស្ដេចតម្រៃហើយក៏ក្រោកឡើងចាក់ទៀងគុយ កាន់រណាចូលមកជិតជិតស្ដេចតម្រៃដោយគិតថាយើងនឹងកាត់យកភ្លុកទៅឯស្ដេចតម្រៃនោះកំពស់ប្រមាណជា120ហត្ថឈរខ្ពស់ត្រដែតហាក់ដូចជាភ្នំប្រាក់ដោយហេតុនោះព្រានសោនុត្តរៈទៅឈោងអាភ្លុកមិនដល់លំដាប់នោះព្រះមហាសត្វទៅដាក់កាយចុះដេក អោនក្បាលឲ្យទៀបខណៈនោះឯងនៃព្រានក៏បានជន់ប្រមោយដែលដូចជាភួងប្រាក់របស់ព្រះមហាសត្វឡើងទៅពីលើសិសៈបីដូចជាឡើងទៅឈរលើកំពូលភ្នំកៃលាស់ហើយយកជង្គង់បុករុញសាច់ដែលសំយ៉ងចុះត្រង់មាត់ញាត់ចូលទៅខាងក្នុងព្រានចុះអំពីសិសៈនៃស្ដេចតម្រៃមកវិញ ទើបសុរណាចូលទៅក្នុងមាត់យកដៃទាំងពីរទាញចុះរុញឡើងយ៉ាងប្រញាប់ប្រញាល់ទុក្ខវេទនាកើតឡើងដល់ព្រះមហាសត្វដ៏ខ្លាំងក្លាមាត់ពេញទៅដោយព្រះលោហិត
Cảm bờ này bình a à chốc a à lợn. Có mình a à, a à ở đắc nực lục nút bàn lời. Nông ca nút bình mà sắp tớ phòng chết lộ hết cho nhầm bì mọt. Su trăm nực tốc bờ vệ tử nì. Su này bình thả xâm la nhờ. Nẹ mình a à, nâng cắt lục ở đắc bàn tê rứ. Này bình sao nốt tử rạc và bàn tọc thả. Bất mên hơi lộ chắc. Bệnh mà hà sát tăng sự tệ mõm phô thả bao đồ chân nó. Nệ chô lợt bảo mau dự bọc dường là hờn. Aoi chấp nữ đoan rả ná khẳng lỡ. Bước dường khá luôn ánh. Có mình miên cầm lắng nâng lợt bảo mau dự bọc khá luôn ánh bàn. Nệ bệnh cơ bán phơ tam giảng nục. Bệnh mà hà sát dô bảo mau chấp căm đầy rả ná. Hỡi khom a à phlục luôn ảnh. Sẵn tới phlục tâm tí có đạch chốc. Hạ đô chỉ cắt mê chơ đồ chân hậu ảnh. Đạch tâm rầy tớp ai nê triến. Nom phlục tâm nút. Mọc cắn nư nâng bảo mối. Hỡi cơ bán bồ thả. Xâm lạnh triến. Dương ai phlục tâm ní. Mình mên thả dương mình sẵn lạnh nụ tê. Hơi dưỡng có mình bán bạch na nực hiếp chìa bạch ân, chìa mê chìa bụng lời. Vẫn tế, bước lúc từ bếp sắp bình nhập tình yên ní, dưỡng trở lãnh chìa cu này lúc ní, rọp rối bọn đòn. Xôn bọn ní, cho chìa bạch cháy này cả bán xâm rách, nơi bếp sắp bình nhập tình yên. Rẹp rộng bồ rì sát ở thật than, ơi à lúc nâng chạp đạch nế. Vẫn à. Này tiền nâng cứ ta a à, tới về ớt đặt nâng a à. Tỏ ta tiền vào rộng phô rì sát bàn thịt than đồng bây thà mình chỉ dù còn bàn tế phụ đồng rấy nâng tự lọc màu vinh nâng vơ ai on tờ rai tên là bao dương mình ai ai này tiền nâng ai non dục lúc tiền cu nâng tư phụng pinh phụng non là bao tình yên support tiền nâng bàn lại. Chẳng cứ thà trở tới ai xâm rách nông kịch ca nghĩa nâng tiên nè bà ra mắt và bà ra mây rồi bà dương nâng ấy nâng bàm xâm rách chỉ bất vật cọt nâng ấy hơi có bàn xua từ này bình nâng thà nẹ mau đo tì ní ọc bê và màn đá ca để này bình bạp thà phùm bê chnam phùm bê khai phùm bê ngay lục chá. Tớ bệnh mà hà sát bồ thả. Anh chơi nẹ tự đói á đồ khiếp. Này lúc mùi cô ni. Nẹ nâng đó nó cô bệnh nó xây. Thằng khăn bà rằm bi thằng ngay tại bệnh nọc. Bệnh mà hà sát bàn thơ nơ ca rẽ xa. Ai đó nê bệnh sao nực tự rạ nô. Bình chôn kê tớ đòi tăng sẽ cha thật hàn thả. Dương chơi nẹ tự bệnh bư tùm lúc riêng cài hơi. Xôn bấy trời tốc của vệ tình yêu cổ xung cột đọc lăng khá. Có mình bán kết và tu sở rái đo bậc quớ. Để xử lý tình đọc nơi ca xa vệ bò. Bà ơi chỉ cái đây nít chỉ ca bất. Dương chỉ sạch đạch tầm rấy xôn mà thật thàn. Xôn áo ít bêl mà rực nông trí sẵn đế. Công cọp bấy màu cơ riêng sẻ. Thơ nơi ơn đà rái áo ít đó nê bền đi lời. Nông kìa nụ anh ca đê bền mà á sát bình chun nê bền. Áo ít tự hỡi. Có bán đùa chọc vơ nơ cao kỳ giá. Đang để bụi đầm rây nâng. Nên mà hà sập hoạt tế. Mình toán bàn mọc đòi vinh phòng. Bởi vì rộng mà sạc sạc đá. Cao để bởi ông trung bởi các nơi sạc đầy nốt. Tớ bởi ông trung trả thà. Bên bởi nốt. Bàn khảo chô lãng. Hơi chấp rồi ná. À nơi lúc này đầm rây đọc và xa. Hơi có dốt nơi lúc. Đó là ô sát, mình miên phục ở tiết bệnh tìm bàn lợi phản đấy. Đó chiếc chênh nhầm bí tì nụ tư, dàng chạp. Cả đời này bệnh nụ chiếc chênh từ hơi, đầm rây tương lai của bàn mọc đó. Đói mình bàn khơi nâng bà chà mệt lời. Bệnh và rộng mà sát sát đá, bà ông cất ruộng bàn trắc. Sự cái đấy ní chiếc bằng tò thà. Bố đầm rây trâu phê. Ông bí sẽ đầy sạp biệt biển hơi. Đó nơi sẽ đầy tục rùi. Bố kể bán xâm lắp nơi đầm rây đọc ở xa. Bạn tục tư cực tư tên phẩm bầy. Lúc mình khơi nơi bà rõ chia sẻ trâu nâng đầm rây. Có trở lọc một cảm tí nơi sẽ đặt đầm rây đọc ở xa vinh. Đầm rây đọc ở xa từng nụ cân tụ cân tinh. Sẽ rô nông tì nụ.
hơi rồi rơi nư thu li đầy lơ các ba rồi bọc luôn đầm rây đầm ọc nụ có ai mê đầm rây chia mà hai xây chmua mà hai sụp hoạt tia đào mốc mọc canh tì nư rồi bọc luôn còn là nâng cư bệnh đồ miên rụp hiệp ông trung tra xâm đàn chân cư niên mà hai sụp hoạt tia để bàn màu prôm khnê nâng đầm rây tiền nụ đầm rây vầm bay bôn chân nằm khnê sài dùm bình đầm hưng khnông tì nụ hơi nằm khnê tự căn trầm nạ nây bệnh bà chê cập bụt đầm rây đai chìa cờ lọc bà cạ nây bệnh mà hai sạc để chìa nệm bầm rào mà hai sạc đó bạn trạp tu là bệnh bà chê cập bụt thà bọ bệnh bà ông đo chìm ra bác chì dễ tìa dụa cư nè để bàn thoại nơi Phật chay đà lộ mà cha cứ bắt chỉ dễ tê dựa rồi bong lộ mà cha chẳng lại từ ban đời ruồn bư vừa cả kiệt già hơi xôm nị muốn nơi lộ mà cha chẳng lại từ mơ sọp rồi bong bắt chỉ dễ tê dựa nụ từ nị muốn bề phải chơi cặp bột đó chấm nai bề phải chơi cặp bột đem phàm rồi bỏ ông có ho máu tam phơi cả chọc trăng tì liên đã thông nụ anh khẩn nạn nụ đầm rầy thông thông chui khne yộc lục lơ nơ sợ rầy rạ cai rồi bọt bạch đầm rầy làn cắn chặt được cà phía cứ chừng có hơi phơi chiệt và nặng kịch bề phải chơi cặp bột chẳng lái phơi cá sạt chơi và thua nơ khnông tì bôi chia sấp nơi bạch đầm rầy nụ rồi hốt đào phừ đầm rầy đang bầm bay quan nằm khne bồn đốt phơi đòi cá sào chất trăng chừng có rui trạc hơi bàn ơi mà ha support tiền nằm mốc mặc căn lùm nơi rồi bọc luôn bề bà rong mà sát đa ca để truồng bậc ca nơi sực đầy nô bà ông cất truồng bàn trà thà đầm rây đã bà sa chân nô bẩn tụ bẩn tinh sai chỗ không tin nô hai cờ rồi để nơi cầm tịch phe trăng ti bồi chia sóc lơ đặt xây sạ rồi bọc luôn đầm rây chân nô cờ áo mê đầm rây chia mai xây chua mà support tiền đào mốc mặc căn ti nơi rồi bọc luôn chấm nai nay bền sau nốt tơ rác rồi yộc lục chân cù màu nơi mình toàn khớp cùng pi thằng ngày phong cái đó bền nó cố bền nó xây bền bà rong mà sát sát đá truồng trăng nơi bậc kia tha chia bản tỏ bền bền nó bàn nón yộc lục chân cù nay đặt đầm rầy đập phá sao chỉ lục là o sa mình miền lục ai tiệt bền tem bàn nơi lơ phèn đấy lư sọc đời để mấy miền phù đội mét hơi cho được cảm đại cả sảy bền bền nó có bằng áo nơi lục chân tu thoại đó bền chỉ cần nhà thả đầm rầy đập phá sao tu bền bằng cung chỉ nhóm sầm lạp bàn hơi sôm bền niệm tự tu vô ní chỉ lục nơi đầm rầy nụ đời chỉ đầy thả này bền sau nốt tơ rạ bình chun tầm nâng tầm môn chẳng tơ tu bề tề vi tu bề bằng cung tầng non khloc tầng cu để chăng chia để xây bờ mùi po này đặt tầm rẫy chặt toàn châu mọc thay sôm bề tề vi truồng pro ở kê bờ đập tạ tay nở bề nở cu ở đôi chia nở cu tề bờ đà này bền tơ châu tơ cam bề nở cu lang tơ cam tơ sát non khloc tầng cu châu tề cả đại biển nằm phục châu tập đoàn hải có cả bằng cung tu thà bỏ bớt bền niềm mà cha tu bền bằng cung bàn đằng thà bền niềm mà cha miền ca khăn cao đòi hết bình tích bình tuôi hơi chọn pia nâng sạch tầm rầy ná tu bền bằng cung bàn sầm lấp nơi đầm rầy nô hơi sôm chiêng bền niềm mà cha tuột mờ nơi phục ní cứ chế phục chân cu nơi sạch tầm rầy nô nơi biển có bàn khoai nơi phục nô đòi bền niềm sập hoạt tì bạn niệm support tiền bàn vô bật đập tru thưa đại cai mà ní tự tu nơi cu nơi lục đạo vị chất miền nơi đất mây và mùi búa rồi bỏ bề mà sát mọc đạp tròn đầm tru tuột bật nết mờ lục nơi pha mây đo chật tì sờ lan như rồi bỏ bật niệm khăn ông chiết mồn plem nu bật tê vi bàn rồi lật thả nơi biển sao nốt tơ rạ sầm lạp sát đâm rây để miền sập hiệp đo lo bài ní bạn thưa ở bạch đầm rầy bạch bong chỉ vết tờ hai hay bạn cắt dục lúc chẳng cù mau cả đại bệnh niên nức đó là nút sao về đi chỉ mùi nâng bề mà sát truồng có sao sang đọc rải lên mình ai ọt trọng bàn tê nu đuông hạp rực tê rồi bọc bệnh niên có bàn bài thế hay có thưa cả kể già tớ nồng bê lục ảnh
ព្រះអង្គក៏ទ្រង់បានត្រាស់ថាព្រះនាងសុផតិបានទួតឃើញភ្លុកទាំងគូនៃដំរីដ៏ប្រសើរដែលធ្លាប់ជាប្តីដែលជាទីស្រឡាញ់របស់ខ្លួនទីជាតិមុនក៏បែកហប្រតិក្នុងទីនោះឯងហេតុនោះព្រះនាងជាស្រីល្ងង់បានសោយព្រះវិលាល័យទៅព្រះធម្មសង្គាកាចាទាំងឡាយកាលដែលសរសើរនៅព្រះគុណនៃព្រះទោសពលក៏បានសម្ដែងនៅក្នុងសទ្ធាថាជាចុងក្រោយនៅក្នុង ឆាត់តន់ជាដកនឹងចឹងគឺព្រះសង្គីតកាចារ្យដែលសង្គីយានារៀបចំនៅជាដកនឹងណាក៏ណាព្រះបរមសាស្តាព្រះអង្គបានសម្រេចនៅសម្មាសម្ពោធិញ្ញាណផងមានអានុភាពច្រើនផងបានធ្វើនៅការញញឹមក្នុងកណ្ដាលនៃពួកបរិស័ទពីខកទាំងឡាយដែលមានចិត្តផុតស្រឡះហើយបានក្រាបបង្គំទូលសួរថាប្រពុតទាំងឡាយមិនដែលធ្វើនៅការញញឹមឲ្យប្រកាសដោយអត់ហេតុទេ ណានឹងគឺជាពាក្យរបស់ព្រះសង្គីតកាចារ្យចឹងក៏ណាអ្នកទាំងឡាយបានឃើញនាងកុមារីណានៅជំទង់ឆ្លៀកសម្ពុតកាសាវៈជាអ្នកបួសនាងកុមារីនោះនៅក្នុងកាលនោះគឺជាព្រះរាជកញ្ញាហើយស្ដេចដំរីក្នុងកាលនោះគឺជាតថាគតនេះឯងព្រានព្រៃណាដែលកាន់យកនៅភ្លុកទាំងឡាយនៃដំរីដ៏ប្រសើរជាភ្លុកដ៏ល្អស្អាតមិនមានភ្លុកឯទៀតព្រៀបផ្ទឹមបាននៅផែនដីហើយចូលទៅកាន់កាសីបរិព្រានព្រៃនោះក្នុងកាលនោះគឺទេវតតប្រពុតព្រះអង្គប
trung prasicha nơi ca và vòi cả vai ruột bờ ông prasicha nơi kỉ lấy miền rìa kia chết đam đại thà trung prasicha nơi sẽ đầy sau ruột mình miền ca sau sau để ca trong pi nhiệt nâng trọc chết đam đại thà trung prasicha nơi cồn so ruột prasicha nơi cồn so miền rìa kia chết đam trung chia chết bắt đôi bờ ông ấy hơi bàn tra nữ chặt toàn chia đoạn ní đại chia rương miền pi bờ ràng để một thà bệt chạy ra giá đọc phúc nâng tiếp rư cỏ bệt ông trung phúc đau dầm nát này bốc bệt chạy ra rồi bọc bệt ông nâng bệt tiếp đau dầm nát này chạy ra rồi bọc bệt niêm sập hoạt tê rê chỉ trị đá nâng chạy ra rồi bọc này bệt sao nốt tờ ra từ hạt đô chỉ ẩm phơ để thơ đời ca vùng vến nâng bệt chạy ca vùng vến nốt từ thơ đời bệt bệt chăng ai hãy bệt ông trung rồi lực bán nâng bệt lệ nghe đổi chân nọc rồi nè nơi trong rừng rai này phải chia đoạn này cao đây phải khọt chẳng lái cao nốt cái thà tập thà quất nơi trong tì nốt cao nốt tập thà quất chia sạch tầm rây nét chẳng lái chỗ chăm túc nơi phải chia đoạn đồ cho này cho xông ác nô mô tần y nơi cư chia ta lê hạ bóng rồi bỏ phép vào bồ đi sát chẳng phần ná đây bà ông bàn lê cắt hay bàn trả đăng dịp rết sạp bà xàm phút rùi thọt một tí tốc cổng vò khúc giang tiền dưỡng chìa phút bò rì sát có hợp đầy miền ca cổng nót nước bàn dịp khăn đây chỉ khương trây lê bóng hơi có ốc phía rẽ tốc cổng vò nông vật ở xong xa to từ đài ấy bà nhà cũng chả chị đàn có chia sẻ chân phổ màu chết phổ mùi á bà nà nâng anh chăm tập tù ngày cao ấy nhầm nà tập kênh bà nà tục hạp bà ta chạm nên tông kha phê giam phạm ta chạm nên thể dìa sao cam phạm ta chạm đi sao ca hôn đồ sạm phê phê bà nị nào xôm phải bà rìa chạy cổ xoay đó xôm đạch chân xôm ai phê bốt phê xa xôn á rung rương chòm ra xôm ai phê bốt phê xa xôn á tu tới bên xa con lông sống ai lâu chẳng ngủ ban trò có đói xăm tệ hiếm trẻ xa chạy mô ni xăm con trông trang thang hàn thề xăm tệ bà răng sâu khăn phụ miệng thạch đầy xong đọc tê trái ông tí sạch đầy ngọc lại.